Saulillah lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi ilaihi hadatsana Ibrahim bin Musa qala ucap sapa Ibrahim bin Musa. Abarana wa khabarna ing kita sapa Hisham bin Yusuf Hisam bin Yusuf. An Ma'marin saking Ma'mar an Zuhri saking Zuhri qala ngucap sapa Zuhri. Abaro ngabarini ingsun sapa Ubaidullah bin Abdillah. Qala ngucap sapa Ubaidullah bin Abdillah. Qalat ngendikan sapa Aisyah. Lama sakula semangsane abot. Lama sakula semangsane abot sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wastadalan banget apa waj'uhu gerai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istazana amri izin utawa njaluk izin sapa Rasulullah azwajahu ing pira-pira garwane Rasulullah ayumar ridha ing yen to den rawat sapa Rasulullah fi baiti ing dalem omahku Aisyah maksudipun. Fazana mengko paring izin sapa azwat lahu maring Kanjeng Nabi. Jadi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika sakitnya semakin parah yang akan menyebabkan beliau akan sedo menika, beliau memohon izin karena beliau garwane ini tiap dalu ini digilir. Nah, digilir rumahnya kan berbeda dalamnya sama berbeda, tiap malam bergantian di sini. Tapi ketika sakitnya sudah parah menika, Kanjeng Nabi nyuwun izin beliau untuk dirawatnya di tempatnya Siti Aisyah. Lalu garwane sedaya niku sami memberikan izin panjenengan Nabi. Wa kharaja mongko miyos sapa Rasulullah baina rajulaini ing dalem antarane wong loro. Takhutu kang nyeret sapa utawa garis sapa Rasulullah rijlahu ing samparane Rasulullah al-ardh ing bumi. Wa kana lan ana sapa Rasulullah iku bainal Abbasi ing dalem antarane Abbas wa rajulin lan wong lanang akhara kang weneh. Kala ngucap sapa Ubaidullah bin Abdillah wa zakartu mengko nutur ingsun dari ka ing mengkono-mengkono hadis Ibnu Abbasin maring Ibnu Abbas. Saat itu Kanjeng Nabi kalau miyos dari masjid menuju dari dalamnya menuju masjid menika beliau kalih nyeret karena mboten saged melampah secara sempurna niku. Kalih dipapah dua orang. Ada dua orang, yang satunya adalah Ibnu Abbas, tunggalipun adalah orang lain. Lalu Ubaidullah bin Abdillah bertanya kepada Ibnu Abbas, ma ing perkara qalat kang ngucap sapa Aisyah tu Aisyah faqala mongko ngucap sapa Ibnu Abbas limaring ingsun wahal tadri lan ana ta ngerti sira man utawi sapane wong iku rajulu wong lanang alladzi lam tusatmi langkang ora den sebut sapa rajul lam tusami kang ora nyebut sapa Aisyah tu ngono. Alladzi lam tusami kang ora nyebut sapa Aisyah. Kultu ngucap sapa ingsun. La boten. Kala jawab sapa Ibnu Abbas,
wa utawi ar-rajul alladzi lam tusammi Aisyah niku wa utawi ar-rajul alladzi lam tusammi Aisyah iku Ali bin Abi Thalib bin Ali bin Abi Thalib. Jadi napa niki yang disebut orang yang tidak disebut napa niku oleh Siti Aisyah seorang yang membopong niki Kanjeng Nabi niku adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nanti istilahnya ternyata ojo natoni itu ya. Ini peristiwa kalau sudah natoni ini akhirnya sampai ceritanya demikian ini. Dan ternyata kita kalau melihat ngeten iki dadi bisa melihat bahwasannya sangat wajar saja orang merasa tersakiti. Dadi Kanjeng Nabi karo garwane niku yo diibaratne awake panjenengan terus ngertos-ngertos garwane iki yo lumrah kados kita yo merasa tersakiti ngoten. Terus aja nggambarne terus dengan nggambarne kaya suci-suci terus dadi kaya malaikat malhaban nanti kita sampai demikian itu. Ternyata kalau kita melihat ngeten iki. Bagaimana Siti Aisyah niku istilahnya rada mangkel bahasanya dhewe iki. Gelo mangkele sama Sayyidina Ali itu tidak barbar sampai cerita menika. Karena napa kok orang nganu niku. Ceritanya kan waktu niku kalau nanti di juz 6 surat An-Nur tentang hadisul ifki ada di juz-juz yang depannya juga ada hadis. Kalau Imam Bukhari kan biasanya pun balen-baleni wonten beberapa untuk hadis itu. Tapi beda masalah sebenarnya. Itu kan di dalam cerita hadisul ifki, hadis bohong, hadis fitnah niku kan ceritanya Siti Aisyah niku kan napa niku bersama dalam perang sama pasukan. Perang dalam pasukan akhirnya kan beliau karena waktu zaman dulu itu masih kecil-kecil orangnya ramping-ramping. Beliau itu diberikan di atas sekedup nih kok ya. Sekedup ini didelehne dhuwur unta wonten. Lah sing mikul bagiane dhewe-dhewe ini wonten dhewe. Setelah pulang dari peperangan itu sampai suatu tempat beliau itu mau istilahnya akan menunaikan hajat. Lah dari menunaikan hajat kembali ke bala tentara dan tempat sekedupnya tadi namanya ini kalungnya copot hilang. Akhirnya kalungku ini ndi ya. Akhirnya balik ning goleki tempat beliau menunaikan hajat tadi. Sampai di sana lah namanya itu kehilangan. Namun ketemu tapi ketika balik lagi itu orang-orang tidak memeriksa penting sekedup itu unggahne dadi wonge kelang ketinggalan itu. Siti Aisyah masih di situ bolo tentarane mulai jalan terus kendaraannya sudah berjalan sampai di situ terus langsung Siti Aisyah singkat cerita ada seorang penunggang pasukan yang belum masih istilahnya di belakang itu sing itu bersamai beliau padahal sudah ayatul hijab sudah turun pada saat itu ditutup ya beliau ditutup tadi bahkan orang ngomong-ngomong dan wes akhirnya ditemu oleh seseorang tadi sampai akhirnya di sana ada hadisul ifki apa sumebar Siti Aisyah melakukan ketidak baik lah istilahnya sesuatu yang dikira sampai situ Kanjeng Nabi terus akhirnya ya itu ngeneng nih sampai Siti Aisyah lah ketemu ya apa kabarmu keadaanmu hari ini ngingok tok wis ben antek itu wah wis antek nangis kuru aku lan ceritane maca niku mosakne tenan nggih seperti tertuju karena saat itu namanya Abdullah bin Ubay itu wis nyritani rono pimpinan orang munafik nggih ta ninten namine Ubay bin sinten sing selalu itu menjadi itu Oke. Itu sampai terus akhirnya terpengaruh itu lah sampai Rasulullah itu konsul ning sapa termasuk konsultasi dumateng bukan Abdullah bin Ubay itu tadi orang itu. Si itu konsultasi sama Sayyidina
Sayyidina Ali konsultasi iki piye to tentang Siti Aisyah piye. Terus langsung jawabane si niku dimirengne Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali ngendikan ngeten iki. Wa Ali bin Abi Thalib faqala ya Rasulullah lam yudhayyikillah alaika wan nisa usiwa kasirun. Kanjeng Nabi wis ora ono sing rupek kagemi panjenengan iki monggo Allah. Wis ora enek sing gampang-gampang Kanjeng Nabi ngono kuwi. Enggak usah dipersulit lah bahasane jangking Sayyidina Ali. Wong wadon niku sak liyane Siti Aisyah ya akeh jenengan gari ngersani sapa mesti sak. Lah niku pewegel dadi pewegel nemen iki. Siti Aisyah pewakil dalam Sayyidina Ali. Mulanya muncul terus akhirnya ketika benar dengan Jubair barang terus akhirnya ada terjadi perang antara perang Siffin dan barang itu sih enek nganu rangkaian nih. Tapi ya ibunda kita nggak boleh membuat pokoknya dengan orang tua wabil khusus dengan ummahatil mukminin dengan orang-orang kita para sahabat awake dhewe ra entuk terus apa jenenge apalagi membenci mboten angsal hanya karena mengeten iki mboten angsal sedikit pun mboten angsal tidak boleh menjadi kita itu menjadi ada permasalahan ini menjadi seolah-olah kita menjadi pembaca juri atau menjadi seolah-olah kita iki lho iki sing bener iki sing salah iki wis ora usah ngoten nggih wis wae ora nek sing panas sing bener sedaya ngoten terus dalam bahasa anunya hanya kemanusiaan secara kemanusiaan awake dhewe ngoten iki wah ternyata ya juga ada timbul ngoten iki sampai dalam hadis warajulin akhir dan seorang laki-laki yang lain lagi nyebut jenenge nah dalam nyebut niku tapi ya sapa wong iki sampun ngonone kaya Kanjeng Nabi diojo-ojo kon garwa lintu maneh kuwi dicerai masyaallah nggih dadi nggih manusiawi sekali to nggih manusiawi dalam arti masyaallah ya ngene iki enek pegel ya enek sing anu jadi tidak memandang nanti wayo anu tadi pemandangan yang membuat kita akhirnya kabotan untuk menganu itu kabotan dalam apa kabotan dalam menggambarkannya itu jadi kalau orang terlalu membumi kaya ayang-ayangnya di pandangan itu terus akhirnya kaya status napa niku kaya malaikat kabeh terus wabet gitu. Paham maksud kula. Kalau ngeten iki kados lumrahe ngaten iki lho pergaulanipun Kanjeng Nabi nggih gilir ngaten iki. Maka dengan itu kita ingin akhirnya menggiring bahwa memang Allah itu yang maha kuasa, Allah maha besar. Awake dhewe sebagai hamba yang saya sampaikan yang kemarin ketika Kanjeng Nabi niki nggih napa kita itu adalah hanyalah hamba Allah. Bab rukhsah fil matori ing dalem wayah udan wala illati lan arikalane lara ayu saliya ita salat sapa wong fi rahlihi ing dalem omahe wong wa bilai hadatsana Abdullah bin Yusuf kala ngucap sapa Abdullah bin Yusuf abarona aw kabarna kita sapa Malik Anafi saking Nafi anabna Umar satemne Ibnu Umar iku azan sapa Ibnu Umar bisolati kelawan sholat fi lailatin ing dalem bengi dati partin kang duweni adem warihin lan angin summa qala nuli ngucap sapa Ibnu Abbas ala iring-iring sallu salat sira kabeh wirihari ing dalem pira-pira omah-omah summa qala nuli ucap sapa Ibnu Umar inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satamni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasulullah iku ya'muru perintah sapa Rasulullah al muadzina ing wong kang azan idza kana arikanane ana apa lailatul bengi ana datu partin kang duweni adem wa motorin dan udan yakulu
ucap sapa muadzin ala eling-eling kok sallu salat sira kabeh wirihari ing dalem omah wirihari ing dalem pira-pira omah. Kalau ada hujan yang sangat deras, ada disertai dengan ada angin. Kalau angin kalau di sana kan di kan kados badai itu. Kita bisa lihat di YouTube waktu haji tahun berapa nih kalau sampai buat tadi kalau jadi kalau ada hujan ada angin ya tadi muadzin disuruh untuk bacane ora hayala sholat tapi dengan apa sallu fi rihal ala sallu fi rihal. Jadi sholat dengan omah wae, sholat dengan omah. Wa bilaihi hadatsana Ismail qala ucap sapa Ismail. Hadatsani ceritani de sapa Malikun Malik. Alim di Syihab saking Ibnu Syihab Mahmud bin Rabi saking Mahmud bin Rabi. Al-Ansari kang bangsa Ansari ana Ibn sak temene Ibn bin Malik. Ana Ibn bin Malik sak temene Ibn bin Malik. Kana ana sapa Ibn bin Malik ya ummu imami sapa Ibn bin Malik kaumahu ing kaume Ibn bin Malik wa huwa utawi Ibn bin Malik iku a'ma wong kang buta wa dahula sak tembene Ibn bin Malik iku kala ngucap sapa Ibn bin Malik di Rasulillah sallallahu alaihi wasallam baring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah tu Rasulullah innaha sak tembene inna takunu zulmatu wasabil wa ana rajulun dharirul basari fasalli ya Rasulullah. Ya Rasulullah innaha sak temene iku takunu ana apa azulmatu peteng wasabilu lan wasailu ora wasabilu wasailu lan banjir. Wahai Rasulullah, ini ceritanya Ibn bin Malik itu adalah seorang yang biasa mengimami kaumnya, padahal dia adalah orang yang buta. Lalu berkonsultasi kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasulullah, tapi kadangkala ada satu malam itu ida satu beri ing sijine wengi, kadang-kadang takunu zulmah wasail. Ada yang namanya peteng dan banjir. Ya. Wa ana rajulun dharirul basar, aku ini adalah orang yang memiliki kekurangan dalam hal penglihatan, maksudnya buta. Lalu beliau fasolli ya Rasulullah, maka mugi kersa salat panjenengan ya Rasulullah duh utusane Allah ya Rasulullah ya Rasulullah fi baiti ing dalem omah ingsun makanan ing panggonan at-takhidhu kang kalap sapa ingsun ing makan musalla ing panggonan sholat. Akhirnya dia pun juga berkeinginan ya Rasulullah, saya pengen panjenengan kersa sholat teng griya kula ing panggonan sing panggonan niku nek sampun panjenengan sholati badhe kula ambil berkah wisrae ngoten niku. Saya panggil berkah kula tak sholat teng mriku. Lalu Faja'ahu maka dekani ing Ibn bin Malik sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aina ing dalem di panggonan tuhibbu seneng sira he Ibn anu sadya yen to sira anu sadya ing to salat sapa ingsun. Pasara maka paring isara sapa Ibn bin Malik ila makanin paring panggonan bidal baiti saking omah. Pasalla maka salat sapa Rasulullah
Masalah maka salat piye ing dalem mengkono-mengkono makan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngeten. Iki penting termasuk. Kalau ada orang soleh termasuk ngeten iki. Maksudnya nopo saat itu akhirnya yang Idban itu meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hai Rasulullah, mbok to kersa panjenengan iki karena ada yang dorir apa ketika niku basa dorirul basar iki kadang-kadang nek oleh banjir udan niku kula tidak bisa ke masjid, kula nyuwun panjenengan kersa salat teng griya kula panggenan sing nanti kula tempat itu akan saya jadikan sebagai sholat kula." Lalu Rasulullah benar, Rasulullah betul datang kepada namanya Idban bin Malik di sana, terus akhirnya sholat beliau. Setelah itu beliau meminta pada Idban, "Kamu minta di mana aku sholat?" Lalu si Idban bin Malik menunjuk di tempat beriku. Lalu Rasulullah betul-betul sholat di situ. Mengandung maksud juga niki bahwasannya lek enek wong alim kita datang ke rumah kita itu kalau bisa ditempatkan sholat, karena sholatnya orang alim itu berbeda. Inna sholataka sakanul lahum. Sholate wong alim kuwi kono gawe antengi keluarga. Niku wonten anune kaitane. Dadi keluarga sing awake dhewe mungkin sing ora wis pokoke tinggalane tinggi kuwi tinggi kowe kekuatan sakanus. Inna sholataka sakanun. Sampai Allah berfirman kepada Kanjeng Nabi kan itu. Sesungguhnya sholatmu itu gawe antenge kepada orang-orang niku. Niku lho jenengan teng nika salat apa niku? Anisa apa Ali Imran? Sing iki. Apa ning surat apa niku? Khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa tusalli alaihim inna sholataka sakanun lahum. Cek panjenengan cek ya. Itu cek di pinggir mahasiswa itu ditulis pinggirnya apa mesti jenengan cek di surat ini kemudian ada kaitan ini juga. Tapi memang saya pernah dengar juga muridnya Mbah Ali Maksum dulu waktu kita bersama rombongan Gus Rifki Ali, Gus Keli, kita di Jakarta itu bertemu dengan salah satu muridnya itu yang menceritakan tentang seorang bagaimana Anas bin Malik itu menjadi alim, salah satunya karena itu mbahnya ibu bapaknya ibunya itu kalau ada orang alim istilahnya seperti demikian itu di situ minta sholat di dalamnya gitu. Insya Allah demikian. Laulal asal oleh orang keliru atau kalau mireng sendiri itu si sahabat Anas atau sekalim termasuk di banyak riwayat. Kalau ada tiang kagadu apa ini suruh rawuh di sholat tempatnya di tempat. Jadi teng dalamnya digunakan untuk sholat. Itu sangat sinten sampai Nabi ini kiai ini. Termasuk niku. Beliau menceritakan juga bahwa itu riwayat itu dari pokoknya kanune beliau itu muridnya Mbah Ali Maksum, termasuk di Jakarta juga di sesepuh itu jadi sesepuh. Waktu itu menceritakan tentang kalau harus bagi kebutuhan kita kebutuhan kaitannya bagaimana kalau orang alim datang di tempat kita kalau bisa ya diikuti sholat konsumen untuk sholat, karena sholatnya mereka itu ya niku ya keraton mutu kan beda sholatnya wong ngoten niku. Sholatnya orang alim niku maksudnya bagaimana hubungannya dengan Allah niku beda sholatnya. Bobote ya padha wacanane, padha apa-apane gerakane sing beda gur di mutunya antara per orang dengan berbeda. Mutunya orang kita sampaikan kemarin ada dua macam kemampuan yang diberikan oleh Allah, sing setunggal alim, sing setunggal wong sing bersih di hati ini. Sing setunggal itu mencari selalu ilmu, bagaimana menambah ilmunya dia dengan sampai itu
sampai betul-betul mengenal Allah. Yang satu, pokoknya wong hati ini dibersihkan bahwa dengan dibersihkan hatinya itu akhirnya diberi oleh Allah nurnya. Nah, ketika itu muncul yang namanya kalau kita bahasakan sebagai namanya ilham atau bahasa lainnya juga burhan. Burhan itu atasnya hujah. Terus akhirnya Dewi iso itu ilmu sing ora usah belajar. Mbak Reten, orang-orang kekasih Gusti Allah itu tanpa belajar tapi jawab sakit, jawab apapun ketika bahkan dirasani ngerti. Sampai dirasani ini tersingkap batiniai ngertos dirasani barang ngoten niku. Dadi aduh napa niku wis dadi awale wis panut karo ngersani Allah Subhanahu wa taala. Terus ada dua metode. Lek awake dhewe ya wis lek iso ngeten iki taklim terus ya. Tapi pembersihan hati jangan sampai berhenti. Dengan apa pembersihan hati ini? Termasuk dengan memperbanyak zikrullah. Taklim ini termasuk awake dhewe ini zikrullah loh. Kita kemarin di dalam Al-Adhkar sudah pelajari dalam kitab Al-Adhkar bahwasanya taklimul ilmi itu termasuk juga sajane wirid termasuk zikrullah. Orang dikir terus kuduran yang bawas Allah atau subhanallah maca dan sebagainya.